Ел алдыра, ел тудыра, Ылай юлдың туданын белмей ҡалдым, һиҙмәй ҡалдым, йәш ғүмерҙең уҙғанын. Ҡартай, бына һин үҙеңде ятим тип әйткән бар ине бит. Эйе. Ни өсөн бына шулай әйткәйнең? Эйе, мин ятим тип ни, атай һуғышта үлде. 41 йылда шунан апалар, абыйлар үлеп бөттөләр, бер үҙем ҡалдым инде. Түтәйемде атып үлтерҙеләр бит инде. Кесе малай мин, кесе малай булып мин ҡалдым инде. Әкрен, ҡустыңды уятып ҡуйма. Мин уйнарға барам. Көтөп тор, ҡыҙым, сәсеңде тарайыҡ. Валя тарар. Мин хәҙер уға ҡурсағымды күрһәтергә барам. Ипләп йөрө, яме, балам? Ярай. Атай! Фәриҙә, нимә булды? Нимә булды? Ҡайҙа индең? Валяға. Валяға? Ҡурсағыңды күрһәтергәме ни? Эйе. Ярар, Бар, бар, кит, ярар. өрмә бында. Оҙаҡ йөрөмә, йәме? Валя, Валя. О, ә мин сәскәләр йыйҙым. Әйҙә шишмәгә йүгерҙек. Эй, сиңерткәләр, һеҙгә әйтәм. Йә. Кемде атайым? Һине, һине, йә, әллә һинәме? Уны, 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 уны. Валя әйткән Фәриҙәне ат, Фәриҙә тәймә әйткән Валяны ат. Теге абый белмәгән. Шуннан эй, минең түтәйем менән әйткән инде. Ат сәкетеп ата ебәргән инде, түтәйем насмерть сразу. Шуннан тегене төрмәгә алып киткәннәр инде, төрмәгә алып китеп, төрмәдән ҡайтып, шуннан шушы 41 йылны һуғышҡа алып киткәндәр. Ул тоже погиб ҡайтмаған, үлгән һуғышта. Миневафа, шәберәк бул, ваҡыт. Әнүәр, Мәҙиәр, ҡайҙа йыйындығыҙ инде? Артымдан тышҡа йөрөп сыҡмағыҙ. Аңлашылдымы? Ярай. Ярар. Әссәләмәғәләйкүм, егеттәр. Сәләм. Һаумы? Шунан йыйылдығыҙмы? Мәғәфурҙы көтәбеҙ. Мәғәфур! Мәғәфур! Ярай инде. Ярай. Илама. Һуғыш бит, нишләтәһең? Ҡайт инде, ҡайт. Ҡайтам, ҡайтам. Һиҙмәй ҙә ҡалырһың. Һағынып та өлгөрмәҫһең, кәләшкәйем. Ә һин балаларҙы ҡара. Балаларҙы ҡара, улар беҙҙең хәҙер икәү генә ҡалдылар. Юлыбыҙ еңелдән булмаҫ. Ә беҙгә бирешергә ярамай. Ишетәһеңме? Бирешергә ярамай. Йәшәргә кәрәк. Йәшәргә. Ярай. Ваҡыт. Ваҡыт, хуш. Атай! Атай! Ҡуҙғалдыҡ, егеттәр. Атайымдан 2 йәштә ҡалғанмын инде. Инәйем әйтте инде аҙаҡ, атайың һуғышҡа китте тип. Фронтҡа алып киттеләр тип. Ул киткәс кем ҡалды? Кем ҡалды? Әйе, һеҙҙең семьядан кем ҡалды? Кем ул киткәс ни? Инәй белән генә йәшәнем инде. Үҫкәнсе. Абзыйым бар ине. Улым, таптыңмы берәй нимә? Ауыл баҫыуында булдыңмы? Эйе. Яңы күлгә барманыңмы ни? Юҡ. Ҡулым өшөнө. Мәҙиәр, әйҙә, ҡулды йыуырға ярҙам ит әле. Тамаҡ ашарға берәй нимә бармы ни? Бөгөн бөтөнләй бер нәмә лә ашаманым. Хәҙер, улым. Бына Мәҙиәр бәрәңге алып килгәйне. Хәҙер уны тиҙ генә йыуып таҙартып алам да бешерергә лә ҡуйып ебәрәм. Урманда эштәр нисек? Барыһы ла яҡшымы? Арыным мин, инәй. Улай йәшәп булмай. Эшләйһең, эшләйһең, ат һымаҡ, тир түгәһең. Ашарға ла юҡ, аҡса ла юҡ. Улай ярамай. Ярамай улай. Хәҙер Бәҙиәр, иғтибар менән генә ҡарап, өйрәнеп тор, йәме? Һалабашты табып эшләүе бик еңелдән түгел ул. Сәләм, Шәмсуафа. Бына тағы һеҙгә эш. Әйҙә, эл бына ошонда. Ҡара әле, Мәҙиәр, ниндәй аҡыллы, эшсән ҡыҙ үҫеп килә. Ҡарап ҡуй, өйләнергә ваҡыт һә тигәнсе килеп тә етер. Әйҙә, ҡыҙым, эскәмйәгә һалып ҡуй. Эйе, бына унда ғына. Инәй, эш бөткәс, Мәҙиәргә уйнарға барырға буламы? Барырһың, барырһың, ҡыҙым. Тик ҡара уны, шым ғына ҡолағыңды тешләп ҡуймаһын. Ҡолағын тешләргә кәрәк. Хәбир! Хәбир! Айнур ҡустым, ниңә һин бөгөн бойоҡһоң әле? Юҡ, Ғаяз абзый, бер нимә лә булманы. Пиджак алдыңмы һуң әле? Юҡ әле. Ҡалаға барып килергә кәрәк. Бына делянканы бөткәс, барып килерһең, Алла бойорһа. Эштәр барамы? Бара, Аллаға шөкөр, әкренләп кенә. Сәләм. Әссәләмү алейкум. Йә, нисек, бөтәһегеҙме бөгөн? Бөгөн бөтөрөп булмаҫ ул, эш күп. Бөтөргә кәрәк, егеттәр. Иртәгә Ишморатта башларға тейешегеҙ бит. Эште тамамламайынса ҡайтыу юҡ һеҙгә. Әйҙәгеҙ, егеттәр, бөтөрөп ҡуяйыҡ инде шул делянканы. Хәбир, Хәбир! Йә, нимә булды, Әнүәр Әлфирә? үлгән. Нисек? Аҫылынып үлгән. Йә, Хоҙай! Белмәнем ҡәҙерҙәрен. Ашарға юҡ, аслыҡ ваҡыт. Ауыр заманы ине бик. Миңә сала башлай урманға, бына июнь айында йығаған да төшөрәһең инде. Вәт, был ағас ярарлы. Июндә салсаң, июль, август, ике ай ята инде. Шунан нитә башлайһың инде. Ҡулдан алып, ҡабығынан эшләмәй кәрәк, йүкәһен отдельно. Шунан ат белән ташып өйгә, кәртәгә элеп, киптереп, бәйләйһең инде көлтәгә. Көлтәгә бәйләгәс, шунан тапшырырға кәрәк инде складҡа. Үлсәп, иса белән. Менә һиңә задание күпме анда, нисә тонна. Уларны выполнять итә инде менә. Ҡасан таныштың нәнәй менән? 59-нсы йылны. Мин гармунда уйнай идем. Клубта уйнатам, вечерлар уйнатам. Нәнәйем бейей. Бейей берей, танцевать итә. Менә шулай инде. Кисә ПМС-тан килгәйнеләр. Шунан? Эшкә саҡыралар. Беҙгә бында урманда ла рәхәт тип әйттеңме? Әлбиттә әйттем. Сәләм, ҡыҙҙар. Сәләм, егеттәр. Сәләм. Эй, Лия. Бар ҡолаған төшә, нимә ҡарап тораң? Шәмсуафаның атаһы ҡаршы. Шунан. Анаға ял ит әле. Мә. Мә. Рәхмәт. Мәҙиәр гармунды алды. Әйҙә бейергә. Ярай, егеттәр. Әйҙә. Ярай, иртәгә һөйләшербеҙ. Хуш, егеттәр. Шамсофа. Ну-ка. ПМС-ҡа бараһың тип ишеткәйнем. Эйе. Иртәгә Таутимәнгә китәм. Йөрөмә. Нимә эшләп? Нимә эшләп йөрөмәйем ти, Мәҙиәр? Шамсофа. Әйҙә бергә йәшәргә. Юҡ, булмай улай. Бөтәһе лә киткәс, мин дә китәм инде. Уның ҡыҙығы юҡ. Ә сатлыҡта бармы? Сатлыҡта беҙҙең тормош. Беҙ бында йорт һалырбыҙ, балалар үҫтерербеҙ, ҙур ғаилә ҡорорбоҙ. Юҡ, хыялый һин, Мәҙиәр. Етәр. Атайым күрһә, кәрәгебеҙҙе бирәсәк. Ҡал, Шамсофа. Мин һине барыбер урлаясаҡмын. Гармунды сығарып тауышы. Йырлай ҙа. Үтте ҙә китте йәш ғүмер тип. Өйләнәйек тинем. Ҡаушайыҡ. Риза булды инде. Сразу риза булдым. Риза булдым, или юҡмы? Башта. Риза булманы ла, тауышы да. Yalmış, dilemem başka, başka bir yerde. Min üyeyimden ayırma beni doğan yerimden. Qara ekmeğim tütüseyimden. Ayırma Qara ekmeğim tütüseyimden. Ey yalmış, yalmış.